Le peuple n'a pas de représentants. Donc c'est normal, ils ne sont pas inquiétés. Ils font leur ما يخموا على اللحم اللي راه السعر تاع المواد الغذائية راه بدا يطلع، bientôt ça va être l'électricité. مازال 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 مازال. Il va pas monter de 0,2%, ça va être du 50%. مازال مازال مازال. Bon, ça, monsieur Rahmani, vous l'avez dit au début. Vous l'avez dit il y a plusieurs mois. Donc aujourd'hui, ils n'ont qu'à faire l'analyse qui dit vrai, comme vous l'avez dit, qui dit faux. Ils n'ont qu'à réécouter tous les lives depuis 2 ans et ils n'ont qu'à faire leur propre opinion. On ne leur demande pas d'être avec celui-ci ou celui. Ils n'ont qu'à faire leur propre opinion. Qui a dit vrai? Qui a dit faux? Qui a bien orienté le peuple? Et pourquoi aujourd'hui on est là? Déjà, quand ils font ça, donc quand ils font ça, ils vont voir mieux encore la situation. C'est-à-dire, quand ils vont comprendre c'est qui dit vrai, c'est qui joue aux politiciens opposants et qui réellement c'est de l'alliance stratégique, c'est qui est manipulé par certains courants extranationaux pour des buts hégémoniques à caractère religieux, etc. Qui est qui? أنا قلت لك حديث الرسول أخشى ما أخشى على أمتي منافق عليم اللسان يجادل بالقرآن. أنا درك personnellement كي نعرف واحد كي يبدا يهضر لي بقال الله قال الرسول نخاف منه بعد. Pour moi c'est un escroc. Je dis honnêtement. اللي يحلف بزاف ويهضر لي بزاف بالفكاير هادو. شفناها مسيو رحماني. Pour moi نقول بابا بابا بابا. C'est un escroc. Il veut m'embobiner. C'est tout. Il y a un dicton qui dit: le chemin qui mène à la victoire est plein d'obstacles. Même sans espoir, la lutte est encore un espoir. La lutte est un espoir. Oui. Il faut garder l'espoir. Mais donc, واش الشعب لازم يفهم كاين وضعيتين مرتبطين بالجزائر. On est face à un dilemme, deux situations. On a une crise politique intérieure. لازمها حل والتعبئة لازم تكون maximum. Mais on a une crise hors de nos frontières. Nous devons إنه من واجب الدواعي الأمنية لحماية مصالح الجزائر الوطنية القومية سميوها كما حبيتوا الاقتصادية أنه الجزائر يكون لها تدخل على كل المستويات في الوضع في ليبيا مالي والنيجر. إنه أصبح من الضروري أن نتدخل في المنطقة هذه لأنه حنا رانا قاعدين باش تفهموا الشعب الجزائري شغل حنا dinde ولا دجاجة هنا واحد ويشعل في النار في حواشينا كاع. On ne peut plus rester à l'intérieur de nos frontières. ما كانش منها. ما كانش منها. ما كانش منها. وعندنا الإمكانيات وعندنا القدرات التقنية والكفاءات باش نحميو نفوسنا خارج التراب الوطني. شفنا باللي قائد أركان il a fait une visite au niveau de la frontière algéro-libyenne pour l'opération بركان 2020. بركان 2020. Juste votre analyse, votre propre analyse en tant qu'ancien officier de l'armée. قلتها في ال début تاع ال live. حاليا بالنسبة لي انا الاركان، قيادة الاركان كقياده تقنية حاليا بالنسبة لي تلعب في الدور نتاعها، يعني بطريقة حسنه. اولا ما خطبش علينا من التكنه، كاين بيان ربما جابوه من مديرية الشؤون الاعلامية ولا تاع الجيش، donc بيان باللي كاين manœuvre et cetera. كانت التغطية لبعض les opérations de tir et cetera juste، mais حسينا باللي هنا راهم في الدور التقني تاعهم، ما راناش نشوفوا في الدور السياسي المباشر. على بالنا بعض جنرالات الجيش تاع ce qu'on appelle le commandement الخامج هذاك. يسيروا. لكن حاليا بالنسبة لي نحكم عليهم بما هو ميداني، ميدانيا الحمد لله. Pour moi c'est bon, j'ai rien à dire. يكمل هك ما يخرج لناش في la télé كيما الجاهل هذاك اللي مات قبله. Il est très bien، راه في الدور نتاعو. هنا تولي الثقة نتاع الشعب في الجيش. هنا الجيش قاعد يسترجع في الثقة نتاع الشعب فيه. كذلك نقول للشعب الجزائري الاسامي اللي نمدوا المناورات ماهيش اسامي نتاع كاطو ولا نتاع سيارات ولا تاع ماركة تاع ريحه. الاسم نتاع مناوره يدل على طبيعة المناوره في حد ذاتها. وهنا نقول للشعب شوفوا خصائص البركان، تعرفوا الرسالة اللي قدمها الجيش الوطني الشعبي للعدو الخارجي بالنسبة لاحتماليه التدخل نتاع الجزائر في القضية الليبية او في قضية الساحل، راح تكون على شكل بركان. هذه اجابتي. S'il n'y a plus de questions. On vous dit, M. Rahmani Adel, il vous dit, pour lui, hein, le combat, c'est chaque jour et non chaque vendredi. À ce rythme, ce gouvernement peut réfléchir au deuxième mandat gelé. Toute activité de l'État en premier. S'il n'y a pas, M. Adel, ce que vous dites, il est vrai par rapport à la mobilisation de rue. S'il n'y a pas un pôle politique qui représente cette mobilisation, ils peuvent sortir plus que tous les jours. Jour et nuit, ça ne servira à rien. Tant qu'il n'y a pas un pôle politique qui dit « nous représentons le peuple nous fait confiance et il nous a délégués pour parler et transmettre ses revendications et exiger la satisfaction de ses revendications. » Il n'y aura pas de résultat. سامي كريم يقول لك لماذا هذا التناقض في جاليتنا في الخارج؟ زيطوط يطالب بالتوجه لبرلين واليوم غاني مهدي يرد عليه بان هذه فكرة رديئة. هذا سامي parmi tant d'autres. والله شوفوا، هذا يعتبر نقاش سياسي واراء. واحد يقول روحوا لبرلين، واحد يقول ما تروحوش لبرلين. هنا نظرها لك بالجزائريه. قضية برلين هذه منا تكوي منا تحرق. قضية برلين كون جات تبون، سمعوني مليح أيها الشعب الجزائري، هذا الرأي تاع الكوريا وتاع جبهة القوى الحية. كون جات تبون رايح لبرلين في ظل علاقات مشتركة جزائرية ألمانية، أنا راح نكون على رأي الأستاذ العربي زيطوط، نتجه بكر لبرلين مظاهرات عارمة. لكن تبون رايح لبرلين في ظل أزمة دولية تشارك فيها قوى عالمية، حتى ولا كان أنا نقول له التفون، أنا جزائري وهو جزائري، نهضر على الجزائر، بصح ما نطيحش بقدر الجزائر فاصل الترك والروس والألمان وفرنسا والناس اللي حاضرين الكونغري كاع. نكرهو وما نحبوش وما نتعاملش معاه وما نصعرش به. بصح في ال congrès هذا، la conférence de Berlin, c'est une conférence à caractère international. Là c'est l'Algérie اللي رايحة، ما راحش نطاغ على الجزائر انا. Si Tebboune était parti, allait partir en Allemagne pour des relations bilatérales germano-algériennes ou algéro-germaniques, là oui, J'appelle à une grande manifestation contre Tebboune et son arrivée en Allemagne.